І мене заўсёды В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. О Єзу милосерднейший, Твоя меня Христос, а скарб ласк невычерпаемый. Безмерно доверяю милосердности Твоей, якая понад усе Твои справы. Отдаюся Табе цалкам і безоговорочно, каб таким чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоў мяне сваю ласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час безмерна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душу ў церпячы і заканаючых. У цішыні давяраем нашай просьбы ўсе сабраны на гэтым набажэнстве. Даручаем цішыні просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня у нашых ксяндзоў Яна, Александра, Геннадія, за будаўніцтва санктуарыя, за нас прысутнічаючых, за дзяцей, дзённіка святой сястры Фаустыны. Жыцця майго човен здаве, сярод цены і ценяў ночы, я ўзбярэжжа не бачу нідзе, бо плыву па глыбокім моры. Найменшая бура патопіць мяне можа, абрынуўшы човен у водную бездань, калі б ты сам не быў пры мне, Божа, у кожны момант і ў кожным імгненні. Сярод завывання і грохату хваляў плыву я спакойна, з даверам, і гляджу, як дзіця, без страху удалеч, бо ты маё святло, о Езу. Навокал бура жахоча, а ў мяне ў душы спакой, глыбейшы, чым мора, бо хто з табою, Пане, той не загіне. Пэўнасць у гэтым жа дае мне любоў Твая Божая. Хоць небяспекі поўна навокал, не баюся яе, бо гляджу ў язорнае неба і плыву адважна, весела, як чыстага сэрцу належыць. Вечорам жыцця майго так спакойна плыве, толькі таму і адзіна толькі, што ты, стырнавы мой, о Божа, прызнаю я гэта з найглыбейшай пакорай. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, но избавь нас от злого. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Веру в Бога, Отца Всемогущего, Творителя неба и земли, Иисуса Христа, Сына Его Единого, який был зачат от Духа Святого, народился от Девы Марии, замученный по Понтию Пилату, пришел к народу, зашел до отклана, на третий день воскрес по небу, зашел на небо, садит праворуч Отца Бога Всемогущего, оттуда придет судить живых и мертвых. Веру в Духа Святого, святый Костел католицкий, единый святый, отпущение грехов, воскрешение тела, житье вечное. Аминь. Ты, Бог, наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб пераплаціць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Душу і Цела, і Кроў, і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, давяраю Табе. Езу, Давяраю Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Святы Айцец Піо, Маліся за нас. Святая Маць Тэрэза Калькуты, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сабоцкі, Маліся за нас. Благаслаўлёны Ежы Папярушка, Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсон, Хрысце, элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча непаборны, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божага, Змілуйся над намі. Духу Святы Божы, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божы, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Свяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуменая таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, стварэнне духаў нябесных, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струмень з ран Хрыстовых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва аб'яўленні таямніцаў Божых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры, Давяраем Табе. Міласэрнасць Міласэрнасць Божу на вяртанне грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божу ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцам. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што пярэджвае нас ласкай. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша з Вамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душы чысцоў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молюся, Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса.